الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه صدق رسول الله Sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli musulmanlar, avgustnıñ doquzında, bazarertesi künü, 1443-nci hicriy senesi başlanmaqta. 1443 yıl evelsi Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, ve musulmanlar Mekkede müşrikler tarafından zorbalıq ve zulum körgenden soñ, niayet, Medine şeerine hicret ettiler. Daa evel Habeşistan diyarına, ondan soñra Medinege yol açıldı musulmanlar içün ve Medine şeerinde işte musulmanlar bir top alında yañı bir devlet qurmağa nasip oldı. Amma bu esnada em Peyğamberimiz, em sahabeler, Mekkeli musulmanlar vatalarından, doğıp öskenleri ve çoq sevgenleri Mekke şeerinden, Allahnıñ evi olğan Kâbeden ayırılmağa mecbur qaldılar. Allahnıñ evi, Allahnıñ camisi, mescidi manasındadır, elbet. Sayğılı cemaat-ı müslimin, hicret, Peyğamberimizniñ ve musulmanlarnıñ Mekkeden Medinege köçmesi, bunen beraber musulmanlarnıñ toparlanması ve birinci islâmiy devletniñ qurulması oldı. Bu da yañı bir devirge, yañı bir devirge bir adım demek edi. Bu pek müim bir şey edi, çünki musulmanlar evel dinlerini gizli ibadet etmege, kütmege mecbur ediler. Amma Medine şeerinde endi açıqtan-açıq dinlerine iriştiler. Serbest şeklinde başqa insanlarğa, başqa araplarğa, başqa halqlarğa İslâm dinini añlatıp başladılar. Añlatmağa çareler peyda oldı. Ve birinci, birinci, birinci adımlar işte o vaqıt başlağan edi, Medine devrinde. Vaazda da aytqanımız kibi, birinci camiler quruldı, birinci ezanlar oquldı, birinci cuma namazları qılındı ve böyle birinci olaraq bir çoq şeyler işte Medine devrinde başlağan edi. Bu, bu pek müim bir adise olğanı içün, Peyğamberimizniñ, musulmanlarnıñ hicreti pek müim bir adise olğanı içün, Hazreti Ümer devrinde musulmanlarnıñ taqvimi, Muzakere etilgende Hazreti Aliniñ teklifinen başlanğıç olaraq işte musulmanlarnıñ Mekkeden Medinege köçmesi, yani hicret oldı ve ona köre de biz yaşağanımız, ibadetlerimizni yapqanımız taqvimge hicriy musulman taqvimi dep aytılmaqta, çünki başında hicret bardır. Sayğılı cemaat, hicret, Allahqa ve Peyğamberge göñül bağlı olmaqnıñ bir ifadesidir. Allahqa, aqiqatqa, ilimge, irfanğa, medeniyetke yapılğan bir seyaattır aslında. Hicret etken musulmanlar Allah rizası içün anadan, babadan, baladan, sevgenlerinden, vatanlarından uzaq qalmaqnıñ, Mal-mülkten, atta candan vazgeçmekniñ ibretli ve meşaqatlı bir ikâyesini köstergen ediler. Hicret, dinni insanlarğa bildirmek içün çıqılğan mubarek bir seyaattır, elbet. Bunen beraber, hicret. Yani bir yerden başqa yerge köçmek, dinni serbest yaşap yaymaq içün, bir çoq peyğamberniñ dinlerini añlatmaq içün er şeyni keride qaldırıp çıqqanları yoldır. Meselâ, peyğamberlerniñ hicret etmeleri meselesinde Ankebut suresinde böyle buyurılmaqta, Hazreti İbrahimniñ sözleri mında ifade etile, Ve o, yani İbrahim peyğamber dedi, Artıq men Rabbime hicret ettim, şübesiz O, küçlü, ikmet saibidir. Yani bir çoq peyğamberler de bu hicret yoluna çıqqan edi. Atta Peyğamberimiz peyğamber olğanını añlağanda, Varaqa bin Nevfel Hazreti Haticeniñ Emcesi oña aytqan edi, Sen öz diyarından çıqarılacaqsıñ, Mekkeden çıqarılacaqsıñ, dedi. Mekkeden çıqacammı? dedi Peyğamberimiz oña. Elbet, çünki bütün peyğamberler öz yaşağan yerlerinden zornen çıqarılğan edi, degen edi o vaqıt. İşte, bir aqiqat olaraq musulmanlarğa peyğamberlerge, peyğamberimizge kelgen bir meseledir bu. İşte, sayğılı cemaat, ürmetli musulmanlar, Medinege hicret aynı vaqıtta medeniyetke bir hicrettir. Yesrib adında olğan kiçkene bir şeerçik Medinetun-Nabiy, Peyğamberimizniñ şeeri oldı, daa soñra El-Medina adınen, yani Medine adınen añılıp başladı ve daa soñra medeniyet merkezi oldı. Ve nafile degil ki, medeniyet sözü ve Medine sözü aynı tamırdan kele arap tilinde. Ve böylece Peyğamberimiz yañı bir medeniyet merkezi olaraq medeniyetini, İslâm medeniyeti yaratılğan bir yer olaraq biz Medine şeerini aytamız. Böylece Peyğamberimiz aman bir revolütsiya kerçekleştirdi, yani büs-bütün yaşağan cemiyetni deñiştirdi. Kin, nefret, intiqam tolu bir qaç, bir çoq qabilelerni bir yerge topladı Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selâm. Sevgi ve merhametnen yürekleri tolğan, taşqan bir cemiyet, musulman cemiyetini, musulman ümmetini yerine ketirdi. Böylece Peyğamberimiz insanlarnıñ yüreklerini ve bedenlerini arındırdı. Şahsiy menfaatçılıq, menmenlik, aydutlıq, qan davaları, bir-birini talan etmekler yerine, özü içün istegenini qardaşı içün de istegen, başqasını tüşüngen ve qayğırğan musulmanlar peyda oldı. Ve dinimizniñ esası olaraq, qomşusı aç yatqan bizden degildir, Qomşusı aç yatqanda, özü toq yatqan bir kimse bizden degildir, degen edi Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Ve bu esası olaraq musulman başqalar aqqında tüşünmek kerek olğanı bildirildi. Aynı vaqıtta dinimiz ve dinimizniñ tolusınen Medinede yaşap başlaması insanlarnıñ doğru ve işançlı oluvına, aldatmaqtan uzaqlaşmalarına, alın terinen qazanmaq kerek olğanına, çalışmaq kerek olğanına, elâl rızıq qazanmaq kerek olğanına bir delir, bir sebep oldı. Ve aqnıñ, uquqnıñ tiklenmesi, musaviylik, insanlar arasında teñlik qurulmasınıñ ve adaletniñ pekitilmesiniñ vaqtı oldı. İşte, böylece, musulmanlar arasında yahşılıq, güzellik, hayır, güzel ahlâq, samimiyet, pişkinlik ve taqva olğan güzel müsbet duyğular, qabiliyetler ve güzel asletler yayılıp başladı. Ve niayetinde Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ bir hadisini añmağa isteyim. Muttefaqun aleyh olğan, yani bir çoq hadis kitaplarında, Buharide ve Müslimde keçken bir hadiste Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle qayd etken edi, Musulman kişi diger musulmanlar onıñ tilinden ve elinden zarar körmegenleri kimsedir. Yani bir musulmannıñ tilinden ve elinden başqa musulmanğa zarar kelmeycek. Başqa musulman degende abstrakt bir kimse degil, qomşumız, soyumız, apayımız, balamız, olarğa tilimizden, qolumızdan zarar kelmeycek. Ve Peyğamberimiz devam ete, Muhacir ise, yani hicret etken kimse ise, Allahnıñ yasaqlarından hicret etken, uzaqlaşqan kimsedir. Aysa, sayğılı cemaat, biz eger de fiilen, yani bedenimiznen beraber hicret etmesek de, yaramaylıqlardan eger özümizni çeksek, Peyğamberimiz aytqanı kibi, bizler de muhacir, hicret etken. qullar, musulmanlar olurmız ve büyükten-büyük savapqa irişirmiz. Zaten bu boyun-borcumız olğan bir şeydir, elbet. Ve bir ilânımız bar, sayğılı cemaat-ı müslimin, bir çoq fırsatlarğa sebep olğan yaz tatili endi soñuna irişmekte. Kim balalarını oqutıp olğan olsa, türlü lagerlerde, meydançıqlarda, camiler yanında ne qadar güzel Quran oqumağa ögrengendirler ya da dinimizden bir şey ögrengenler. Amma bundan soñra mektep başlay ve yıl boyunca oqumaq içün de musulmanlar içün, evlâtlarımız, balalarımız içün Qalay medresesi öz qapularını aça. Qalay medresesine doquzıncı sınıfnı bitirgen er bir oğlan balanı, qız balanı bermek mümkün. Ve bizim evlâtlarımız anda em mektepte oquycaq, em de medreseniñ din derslerini körecekler. Eki yıl devamında em mektepni bitirgende, aynı vaqıtta medreseni de bitirecekler. Em attestat alacaqlar, em de medrese bitirgenleri aqqında diplom alacaqlar. Anda medresede Er şey bedavadır, oqumaq bedava, qalmaq bedava, aş-suv er şey bedavadır ve ona köre de bu fursattan faydalanıp, balalarımıznı medresege yollayıq, oqutayıq, çünki biz özümiz bunı yapamasaq, bunı yapa bilecek kimselerge balalarımıznı emanet etmek kerekmiz. Bundan da ğayrı, Qalay medresesi erkânında Qurman hafızlıq merkezi bar, anda balalarımıznı hafızlıqqa oqumağa bermek mümkünmiz. Olar em mektepte oquycaqlar, aynı vaqıtta Quran-ı Kerimni ezberleycekler ve inşalla Quran-ı Kerimni baştan soñuna qadar ezberlep, hadislerde bildirilgeni kibi, insanlarnıñ eñ hayırlı olğanlardan olurlar inşalla. Ve bunı da aytmağa isteyim, sayğılı cemaat, Bizim cemaatımıznıñ, halqımıznıñ, ümmetimizniñ, milletimizniñ ayaqta olması dinniñ yayılmasınen bağlıdır. Dinimizge ne qadar sıqı bağlı olsaq, o qadar da alımız güzel olacaq, em bu dünyada, em kelecek dünyada. Aysa, dinimiz, dinimizni yayğan, dinimizni ögretken müessiselerge yardım etmek kerekmiz. Bu eñ evelâ, elbette ki, medreselerimiz ve bundan soñra medresenen beraber camilerimiz. Çünki bizim camilerimizde Quran kursları, Quran dersleri, din dersleri olıp keçe, ibadet olıp keçe ve biz cemaat olaraq camilerimizni, medreselerimizni özümiz baqmaq kerekmiz. Ve ona köre bir alışqanlıq alına ketirmek kerekmiz ki, er daim azar-azar olsa da, Er ay ya da er afta ya da bir qaç künde bir şeyler ayırıp, o müessiselerniñ, camilerniñ, medreselerniñ ayaqta qalması içün yardım etmek. Kim böyle yapsa, inşallah, ecrini Yüce Rabbimizden qat-qat Allahnıñ lütfünen körecektir. Yüce Rabbimiz er birimizge bu yolda olmaq, musulman olaraq yaşamaq ve musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asete bi tekvallah. İnna Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu, sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala seyyidina وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم وأقيموا الصلاة.